Nir malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Dee ran nir malä kä naath diaal kɔn tin guɔ̱ɔ̱r kɛ Nuer Online gua̱a̱th ɛmɛ. Tɛ lɔcdɛ kɛ yɛ lo̱ŋ kɛ ɣöö li yɛn ruacni ti̱ti̱ li yɛn ka jek, kä bia kɛ guic, kä bia kɛ liŋ, kä bia kɛ lɛ nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛn ni, puɔth wek kä yɛ, yɛ moc ɛ pual pua̱ny ɛn Kuoth dan ca kɔn diaal. Lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, lɛr dan tuɔɔk kiɛ mëë ci tuɔɔk, thiaŋ, rɛy wec, kä Nasir kɛn Ulaŋ, kiɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ti ko̱r tëë thi̱n mëë ti jiɛc ɛn bo̱r tëë thi̱n. Banɛ mëë dan ëë ca lat ɛ Kiir Mayardit kɛ wär thiaŋ, ɛnɔ banɛ jɛ liŋ kä jɛ lɛr ɛmɛ. Kɛn kɔn wä nhiam, mi ji̱ ram mi jɛ di̱t kä Nuer Online TV channel, ku support, ku subscribe, kiɛ ku notification bell ku jɛ tuany kä lam ni car bi lam ni ja kueŋ piny kɛ kɔr kä mi ci lɛr ci jɛ liŋ. Ko jɛn duɔ̱p dan ɛn, bi channel mɛ bi kulo nhiam kɛ jɛ kiɛ ba, jɔwdu ba jɛ kula jikɛ. So mi thop jɔwdu dee ja thop bi kɛ gua̱ru kɛ duɔ̱ɔ̱r ko ba jɛ kulo kuɛn nɛy tin kɔ̱kiɛn. Banɛ mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱p dan ɛn cɛ ben kɛ jɛ. Kumɛ Kiir Mayardit, thiaŋ kɛ wäär, jɛn cɛ bo̱k gua̱a̱th dan ti jiɛc ɛn bo̱r tëë thi̱n. Ɛnɔ. Jiɛc ɛn bo̱r gua̱a̱th dan tëë thi̱n, ca jɛ bo̱k thiaŋ. Ɛnɔ. Kumɛ Kiir Mayardit ala SSPDF, ci kɛn rɛy nhial ci kɛn ɛ jakä ja bo̱k jɛn tekɛ nɔmɔ nɛn yɛn ɛmɔnɛ. Ɛnɔnɔ. Kɛn, bo̱k kɛn kɛ thaa bärɔw, ɛnɔ, kɛ gua̱a̱th ɛn pay wä, ala 7 PM, wäni kä 12 AM kɛ wädär, cikɛ bo̱k, ɛlɔ̱ŋ, ɛnɔ. Kɛ wäär kɛɛliw la kɛn ɛ bi bikɛ naath bɛ bo̱k. Mɛn gɔaa ca lat ɣöö thilɛ riɛk mi ci tuɔɔk, ɛnɔ, thil ram ci kɛn ɛ moc kɛ buɔ̱t kiɛ thil ram ci kɛn ɛ jek, kɛ ruacɛ dan ca kuɛn. So nɛmɛ ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, kɛ ɣöö thilɛ mi ci kɛn ɛ jek. Mɛn bia kulɛ ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ, ala Kiir Mayardit, ta̱a̱ dan bo̱k kɛ jɛ, kɛ ɣöö gua̱a̱th ɛ bo̱k ɛmɛni, Nyayin, kɛ ɣöö ko̱r, tɛ̈r kɛ jɛ kä Lony Dɛŋ pan kɛ thiaŋ kɛ wäär. Ŋa̱cnɛ jɛn ɣöö ca kä joc pa̱nykiɛn kɛn in kɔn ti la ja̱ŋ, ka Guelek Force jɛn kɛɛl ka Bishop kɛn diaal. Cɛ tekɛ mec ŋuani a kɛp bɔnɛ ŋuani Nuääri, ɛmɛni, tha̱a̱ŋ thɔr biɛli. So ko̱r ɛmɛ, ko̱r mi di̱i̱t ciɛ ko̱r mi tɔt, cikɛ mɛn daanɛ ŋäc kɔnɛ. Mɛn bi kɔn ku liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ala dec Kiir Mayardit, mɛn lätdɛ ala ko̱r pieny cɛ jɛ luäŋ. Kɛ ko̱r pieny cɛ jɛ luäŋ, jɛn, mɛn bɛ lɛl, bia ben jɛn, kɛ rɛy nhial. Kɛ bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ni nɛy diaal kɔn ci na dual ɛn tämɛ kɛ ta̱a̱ daanɛ tuɔɔk ko̱r kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ɛ jɛ ram daanɛ na kula mäk. Ka̱n mi jek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛn ɣöö ji̱ ram daanɛ kun a lɛ ma̱k bi lar ɛn ɣöö ji̱n thilɛ ji̱ riɛk mi lätdi. Ɛnɔ, kä go̱o̱r jɛn ɣöö nɛy tɔ̱ bikɛ näk, let's say, ɛ Nuääri kumɛ kɛn kueŋ piny ɛn tämɛ ɛŋu mi dee tuɔɔk. Ma dee kɛn kɛ näk jɔk kɛ, that's what they are waiting for. So mi ca self defense ca jɛ lät ci na rin gaŋ, so ɛŋu mi bi tuɔɔk. So community Nuääri kɛɛliw bɛ bath bɛ thil luɔt. So, jɛn mi gɔaa dee Nuääri dee kɛ rin gaŋ. Kuoth la na luäk ɛ bä kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛn ɣöö ci kɔn wä go̱o̱r riɛk kɛ tet, but, na ben kɛn kɛ kɔn, ci ri mi ba dhɔr ba yɛ bi däk ŋu mi dee ri lɛl. Diɛw jɛ dee raan dee rɛ gaak kiɛ dee ram a jiök mi lätdi mɔ mi jiäk. Ɛnɔ. Nyɔk ŋäc kɔn ɛn ɣöö kumɛ duŋ South Sudan cɛ kɔn käm cuɔ̱ɔ̱ŋdan. Jɛn muɔcɛ kɔn bo̱ŋ röc ni ciaŋ, jɛ la kɔn a nɛn ɛn tämɛ, ɛn do̱r jɛn bä kɛl wi̱cdɛ diɔ̱k diaal. Ti tha̱a̱ŋ Nuääri ti kɔ̱kiɛn tekɛ thi̱n kɔn ya gup kɛ yio̱w. Ɛnɔ, tekɛ thi̱n la kɛn kɔn nyuak kɔn nɛy ti kɔn ila Nuääri. A nyɔk ɛn ko̱r tuɔɔk ɛ tämɛ, tuɔɔk ɛ gua̱a̱k kɛɛl kä ruaadɛ. Guänh ti kɔ̱kiɛn, of course, canɛ jɛ liŋ ɛn ɣöö Mayɔm ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n. Mayɔm, okay, diɛw jɛ kɛn yɛn mɛn ci tuɔɔk wal dɔ̱ŋ kɛn yɛn liŋ kiɛ cia liŋ. Rɛy wi̱c kä Mayɔm kɛ gua̱a̱th daanɛ ci wä kɛ gua̱a̱th cäŋ da̱a̱r. Wa ci ni tɔ̱ tin cual kɛ Ja̱a̱ŋ ki Ja̱a̱ŋ Abiɛnɔm kɛ dec ni SSPDF kɛɛl. Ti ci rɔ rialikä, ci kɛn Mayɔm, ci kɛn ɛ yuan mac, ci kɛn tɛr cuɔ̱ny kɛn ɛ yuan mac. Gua̱th dan in kuacä mi naan cɔɔd ɛ la̱t ban mɛn ca jɛ post cä cu jek. Ɛnɔ, thilɛ mi ca lɛ nyɔk ɛ la̱t kɛ kui̱dɛ. Ban ŋäth kɔn ɛ gua̱n wä kɛn ŋuɛ̈ni ci wä rin rialikä already. So cäŋ bikɛ kɛn Ja̱a̱ŋ bi kɛn jek ni ko̱r mi tɔp ce̱tkɛ mi ci tuɔɔk pan kä jɛ. Kɛ ko̱r ɛ ci tuɔɔk pan kä jɛ cɛ nɛy ti cuɔp kɛ jɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ bäŋuan. Cɛ yiëëkiɛn cɛ kɛ bath kiɛ cikɛ li̱w nyɛ nɛy jɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ bäŋuan cikɛ li̱w ɛn cäŋ ko̱r ëëdan. Kɛ ji̱ buɔ̱n ti ŋuan, diɛw jɛ cia thun cia nɛn bä, thun kɔn tin nyuɔth ɛn ɣöö ci ko̱r cɛ bɛc kɛn iri kɔn la Ja̱a̱ŋ. Ci kɛ rɔ̱ɔ̱n ɣöö dee kɛ rut in culi kä cɛ kɛn. Ram ëëdan ila kuäär, Ruwɛŋ ɛn gua̱a̱th ɛmi ka Abiɛnɔm, mɛn la commissioner, ruac kɔn ɛ ca jɛ woc already kɛ ta̱a̱ ko̱r i̱ tuɔɔk i̱ pan kä jɛ. Ɛnɔ, ko wa jɛn, cɛ kɛ jɔw ëëdan ëë cɛ thop. Mëë bɛl ɛ nɛy tin kɔn ti la dec ni Kiir Mayardit kiɛ dec ni kiɛn ɛ kɔn tin te waŋ ko̱rin ca ŋuɛ̈t Nuɛri a ɣöö pɛ̈th ca guic ɛ kɛn ɛn ɣöö mi lätdɛ mɛ mi jiäk so i̱ kɛn ɛ woc. So ŋa̱thɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö Kiir regime jɛn ɛ tribalist because cɛ thuɔ̱k cɛ go̱r ɣöö bɛ la̱t nɛɛkä. So jɛn inan ɛn ɛ tämɛ bɛ wä on and off, bɛ thuɔ̱k lat bɛ mi jiäk la lar. So thil mi gua̱a̱kɛ jɛn Kiir Mayardit. So jɛn ko̱r go̱r mɔ kä ruaadɛ. A nyɔk cia liŋ mëë ca lat bä Bol Mel mëë jiök ɛnan ɣöö thilɛ mi cɔal i̱ commander in chief, Riek Machar ci commander in chief. Ŋa̱c jɛn i̱ commander in chief kɛl kä ruaadɛ. A jɛn ta̱a̱ mëëdan i̱ ŋot ɛ ka̱n Doctor Riek Machar ka̱n i̱ yɛn duundɛ ɣöö kɛ gua̱th ɛmɔ cu kɛn Doctor Riek Machar ci kɛn bi yɛn. So ɛ move mi ŋäc kɛn. Ɛ kɛn i̱ bi te ni kuäär kɛl thi̱n kä ruaadɛ. Ɛ nyɔk mi lat ɣöö i̱ kuäär kɛl dee thi̱n ɛ puɔ̱ny ni wut i̱ cɔal kɛ Bol Mel ɛ. Mëë kulɛ ruac ɛn ɣöö te i̱ dee te ni commander in chief kɛl thi̱n. Ɛŋu mi ti five vice president ti kɛ thi̱n rɛy wi̱c kɛ South Sudan? Jɛn ɛŋu mi cɛ nyuur ɔ ni? Cia nɛn. So ji̱n bi go̱o̱r radädiɛn bi wä yar ko ŋa̱tdu radädiɛn tëëk do̱r rɔ̱diɛn. Ɛnɔ ci go̱r nɔ jɛn dɛr lat lät bä dɛr jɛ la. So thil cuŋkä jɛn dan ba nhak kä South Sudan. So ni mɛ min dan bia ŋa̱c jɛn wä nɛnɛ. Kumɛ Kiir Mayardit jɛn cɛ fail, a jɛn mɛ bo̱k ɛ jɛ kɛ rɛy nhial thia̱a̱ŋ kiɛ bo̱k ɛ Nuɛr kɛ rɛy nhial. Duundɛ ɣöö thil ram ca moc kɛ buɔ̱t, ɛnɔ cɛ tum nɛn yɛn mɔ kä thur ni mɛ. Everybody safe kä thilɛ kɛ riɛk. So ɛ jɛn naan ɛ go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl ban nyɔk jɛ kɛ lɛ rɔ̱diɛn. Bye bye.